bunga belimbing wuluh itu bisa direbus dengan air untuk meredakan batuk bagi anak-anak. Assalamualaikum sahabat herbal, semoga sukses dan sehat selalu. Kali ini kita akan berbagi pengalaman tentang tanaman yang sangat berkhasiat, bisa dikatakan serba bermanfaat, karena dalam dunia pertanian bisa sebagai bahan pestisida, yaitu sebagai anti jamur dan antibakteri. Kemudian dalam dunia kuliner dijadikan sebagai bumbu dapur. Kemudian dalam dunia kesehatan itu sangat berkhasiat untuk meredakan sakit tenggorokan seperti radang tenggorokan serta batuk kering maupun batuk yang berdahak. Sebelum kita lanjutkan, sahabat herbal yang belum mendukung channel ini, silakan tekan tombol subscribe, like, share, dan komen, karena subscribe itu gratis dan akan bermanfaat untuk kita semuanya, dan nyalakan loncengnya agar sahabat herbal selalu mendapatkan info terbaru dari video-video kami. Sahabat, inilah tanaman atau tumbuhan yang kita maksud tadi, yang banyak manfaatnya. Kalau di tempat sahabat ini namanya apa ya? Ini tanaman yang sering kita jumpai di sekitar rumah kita. Kalau di tempat kita ini namanya tanaman laos dari bahasa Jawa, atau yang sering kita kenal yaitu lengkuas. Jadi sahabat, pengalaman dari kita, tumbuhan ini sangat banyak manfaatnya. Salah satunya sangat berkhasiat untuk mengobati gangguan tenggorokan, baik itu batuk berdahak maupun batuk kering, seperti yang dialami oleh salah satu dari saudara kami yang mengalami batuk kering hampir 1 tahun, sudah berobat berkali-kali ke dokter dan sudah berbagai macam obat yang diminum, ternyata tidak kunjung sembuh. Dan alhamdulillah, dengan lantaran minum air sadapan lengkuas ini, alhamdulillah batuk keringnya bisa hilang, bisa disembuhkan. Sehingga sahabat, dengan pengalaman ini, saat anak-anak kita, istri-istri kita mengalami sakit batuk, maka cukup minum air sadapan lengkuas ini, dan alhamdulillah dengan lantaran air sadapan lengkuas ini langsung sembuh. Dan air sadapan lengkuas ini menurut pengalaman kami tidak ada efek sampingnya, berbeda dengan obat kimia yang ada efek sampingnya. Yang perlu diperhatikan sahabat, dalam pengobatan kita yang pertama harus banyak berdoa, kemudian yang kedua berusaha, yang ketiga yakin bahwa dengan lantaran yang kita minum ini bisa sembuh. Kemudian yang terakhir, sabar dan pasrah atau tawakal kepada Allah, karena sudah menjadi janjinya Allah, setiap Allah menurunkan penyakit, Allah pasti menurunkan obatnya. Cuman kita manusia yang masih terbatas ilmunya, artinya kemampuannya manusia itu terbatas, butuh waktu untuk menemukan obatnya. Sahabat, ada yang mengatakan air sadapan lengkuas ini juga bisa mengatasi masalah asma. Ada juga yang mengatakan bisa menyembuhkan diare. Ada yang mengatakan bisa menjadi pereda demam. Ada juga yang mengatakan bisa mencegah tumor dan kanker. Ada yang mengatakan
bisa mengatasi gangguan ketombe pada kulit kepala. Kemudian ada yang mengatakan bisa mengobati luka bakar agar tidak infeksi, untuk mensterilkan luka bakar. Cuma yang sudah kita alami sendiri, ini sangat berkhasiat untuk menyembuhkan batuk sebagai obat herbal. Kemudian sahabat, untuk anak-anak kurang lebih umur 1-2 tahun, di saat batuk, selain bisa minum air sadapan lengkuas ini, juga bisa minum air rebusan bunga belimbing wuluh. Sahabat, begitu banyak manfaat dari tanaman lengkuas ini, baik di dunia pertanian sebagai fungisida atau bakterisida, kemudian di dunia masakan bisa menjadi penyedap rasa bumbu dapur, kemudian di dunia kesehatan bisa menjadi obat batuk herbal alami, dan masih banyak lagi manfaatnya. Untuk penyadapan sebaiknya dilakukan sore hari, karena semalaman hasil air sadapannya akan lebih banyak dibandingkan dengan siang hari, dan juga ada sedikit terkena hempasan embun yang nempel di plastik atau wadah sadapan. Cara menyadapnya cukup mudah. Ini kita potong. Cukup kita potong. Kemudian kita bungkus. Ini kalau di musim hujan, talinya harus rapat agar tidak tercampur dengan air hujan. Lalu pohonnya diberi bandul batu agar pohonnya mengarah ke bawah, turun ke bawah. Seperti ini kita ikatkan seperti ini. Jadi seperti ini kita potong dari sini. Kita potong, kita ikat, bungkusnya kita ikat, kita bungkus dan kita ikat. Kemudian dikasih bandul batu biar mengarah ke bawah pohonnya seperti ini. Silakan bisa menyadapnya beberapa pohon, karena nanti dikhawatirkan keluarnya sedikit setiap pohonnya. Besok pagi kita lihat hasilnya. Ini saya contohkan menyadap hanya 2 pohon. Sahabat herbal, kita cek hasil sadapan pada waktu sore hari kemarin. Kita lihat hasilnya. Hasil penyadapan air lengkuas ini sudah dapat hasilnya dari air lengkuas. Ini terasa dingin, ini menunjukkan menyegarkan. Ini sangat bening sekali cairannya. Air sadapan lengkuas ini sangat berkhasiat untuk gangguan tenggorokan seperti batuk berdahak maupun batuk kering.
Insya Allah lantaran air sadapan lengkuas ini bisa teratasi. Yang penting dalam pengobatan kita harus berdoa, berusaha, yakin dengan lantaran yang kita minum akan sembuh. Kemudian yang terakhir kita sabar, pasrah atau tawakal kepada yang kuasa. Setelah seperti ini bisa langsung dikonsumsi. Dengan diminum langsung bisa dilihat nih hasil sadapannya. Misalkan sahabat herbal hasilnya terlalu sedikit, bisa menyadap lebih banyak lagi, tidak hanya 2. Nih hasilnya, bisa langsung dikonsumsi, langsung dihabiskan bisa. Kalau mau 1 hari 3 kali mengkonsumsi ya silahkan, tidak ada efek sampingnya. Misalkan hasil sadapannya mendapatkan air 1 gelas, bisa dihabiskan dalam waktu 3 kali sehari. Baiklah sahabat herbal, semoga bermanfaat dan semoga sukses dan sehat selalu. Jangan lupa yang belum mendukung channel ini, silakan tekan tombol subscribe, like, share, dan komen, karena subscribe itu gratis dan akan bermanfaat untuk kita semuanya. Dan nyalakan loncengnya agar sahabat herbal selalu mendapatkan info terbaru dari video-video kami. Semoga sukses dan sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.